Bondzor ami de Radio Arpitania, l'é Zaque de Chavièje, o animatô de Radio Arpitania. Rendèn vouì un document de 1991 que l'ità fé de Olivier Frutiger, que se trouve su a mediatèca de Vaouì, l'a intervà Lydia Glacé é Geneviève Fourny, en Lhèbe pe Nenda. I patoué de Nende l'é pa tan diférèn du patoué de Chavièje, ma l'a una diférense que l'é fran groucha, é ben, vajo vo dére, l'é can oublon de prononchié i V du comensemen. Vo verèi, deran o enregistremen, i dion pa a vigne, i dion a igne. É poué i dion pa vito, ma i dion ito. É poué i dion pa vetro, ma etro. É l'a certaine tsouje, meimo chiera, que van dére o comensemen, en Chavièje l'é chiviere, avoué un V, can memo. Bon, en Chavièje, n'oublèn achebèn de prononchié o V deran una atse. Dean tseque bocon, avant chaque morceau, d'éi chernou caque mo que chon complicà é vajo prononchié comme n'on prononche en Chavièje é balé a traducchon en fransé. I dja parlà de chiera, é ben, l'é chiviere, é ou dére civière en fransé. O comensemen, i parle du bou, ma l'é pa i bou comme en tché no, i bou l'é po fitchié é atse deran, en Chavièje, lo dion bou po dére bou, du bois. É poué apré, i dion una quicha, é no no dijèn una queicha. Adon, chen que l'é en patoué de Chavièje, l'é chouin i pe Nenda. Vo je balo un diri eisemplo, i dion mime, é poué no dijèn meimo, charé prou por ora. É ben, acoutè. Lydia Glacé parle di traó di tsan. I fayé porté a tèra a chiera de fourte. Na chiera, o ir de que, é una quicha en bou, poué ne chemetté a dou, poué ne porté a tèra. De fourte, can ne comense traó di tsan, de vri, un traó d'ome, mi ranchouin é fema que fajan, oui. Fayé mètre o tan que fayé, é surtou i agneau, hein. L'agneau, o agnou en Chavièje, fatigant. Mé fayé mètre o tan que fayé, mé ne fé un cou per an, chin, ne fé de fourte. Donc, n'é pa treu comme ora que tarion a tèra, fayé porté a mi, i agneau, l'é veri. Po chin qu'asson, manque ton i tèra. Toon, todoon, on emplié plutôt toten en Chavièje, tout le temps. I tèra éton tendance d'itre a fon, parce que ne comense a fon é i tèra betsètion ba. Tandis qu'ora on é treu, a o treu, i tarion a tèra, en place de tarié ba, é beaucoup mieux, non? Non, é tsan iron doé, donc, chin qu'arranzé, mi iron é treu, moin i agneau, parce que n'i mi vite na san a chiera. Mei ito, mei vito, plus vite. Una groucha diférense entre mi é o patoué de Chavièje é o patoué de Nende chon é j-imparfait, é ten du pachà. Lo dion fayé, no no dijèn falie. Lo dion fejan, no dijèn fajion. É poué uncò arenzé, no diran arenzie. Adon, n'en plutôt de j-imparfait avoué de ie. Lo dion n'é po n'aie, on avait. Continuè. I rechon é fema, parce que j'ome iron vi, iron ba i traó di igne. É traó di igne, i traó di vigne, aux travaux des vignes. Iron vi de traillé po gagné d'arzin, iron azorni, é poué iron mi chon é fema uncò que j'ome que fajan ché traó. I chon qu'iron que fema, o de fourtin, é j'ome partion ba i traó di igne, ou ben qu'iron vi pe chantié, é poué iron é fema. Pouète, poué, deran é conte de Chavièje, i dion apré poué, après, alors. Pouète, alors. É donc, de cou qu'iran j'omo, o de chando, ben n'importe, mé chouin iran é feman que fejan quand même. Chouin, comme en Chavièje, souvent. Ba étro, é n'en dé n'en gnaque igne de bi de étro. Du bi de étro, du biei de vetro. Conté étro. I repa, porté na repa. Chouin, vien co porté na comme de fourtin, quand mouchon ben roui, quand fon de iné, po étre chouin, mouchon ben roui, cho vejin, vien co porté na, di pa cho vejin, oui, vien pa porté na, en chaki de cho chion, co. Roui, déchets, débris, en Chavièje, roui, ou de balayure. Pachon va ercha de ri, po nivea, po que les grands du blin, quand nous pachon, nous voyons au blin. Po mater, ne pa pachà a ercha. Pachà anca a tserui, po pi plantà dre po mater, apri. Avo pezà. De fourtin ni planté a eine, orze, a chei ni planté deux tondia. Apri, quand ni porté na repa, fi wagné tsan, donc ni porté repa po tué tsan, pe curti, pe tsan, é tsan di po mater, é tsan ni chena a eine, orze de fourtin, é a chei chen ni wagné dja deux ton. A chei chen ni wagné dja deux ton. A chiwa chen ni wagné on dja deux ton. Le seigle, on le semait déjà l'automne. Ni chené dja deux ton, chen. A eine, orze, chen ni chené de fourtin, mé a chei, ben, ni chené deux ton. Dza é petitre, mé torné repoussà. Dza é petitre, m'a torné repoussà. Dza oua é putétre, m'a torná é repoussà. I repoussà de fourtin quand même. Ouais, curti, chen, iran te feman que s'occupàn. Pichi, ouais, vria, po pi plantà de chemin, n'importe, légumes, chen, iran te feman que s'occupàn. Oh, tu vois, n'é dja vraiment de pei. De pei. Pei baton, pei bache, de revin, que de jan. Po mater, chen, meti pezan, plutôt pezan, chen. Po pi dan curti, ni plantà mi de légumes, de chade, de... Ah ouais, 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 d'abondance, ni plantà vraiment, po biche. Pe curti, oui, pe curti, pe rinque. Pe rinque, pe rinque, par ici. Tot de torto, pe rinque, po. Pa ni plantà abondance, ora oué sera. Vignon picà, pican tot. Ora plantan pa mi d'abondance. Ora n'en de sere que vignon picà. Sere, serre, les serres. É pi de tri jan ora que son gnù, le biche, ora n'en pa mi de sere. Oua d'abondance. Pa ni plantà parce que sere pican tot. Oh non, a moins de biche, a moins de atsor. Vraiment, vraiment de moins. Vraiment, vraiment de moins. Non, a de moins pa mi. On y a pa mi de moins, que de ats, de mozon, de... Après, tracteur, son tracteur qu'on remplace o mou. Ora, i treuil, po vria tsan, pi un treuil. Ah, po oua que ne peut pas, o mou, po oua que ne peut pas, pas de rote, non parca po mozon. Te parca po mozon, ora. I parcou, son co prudent. N'a prejudié de tracteur que verion, mé encore, n'a jamais eu un cou de j'accident vraiment grave. Charrue, malheureusement, que verion, comme n'a pe main, pendant qu'i pa fait i rote. N'a voulu choisir de le que j'en verio tracteur a oazo, mé on a la chance de passer sans trop être grave. Bon, faut pitcher, verier, ouais, pa pri faut planter. Di can plantà, pa pri, pa no satin, faye désherber. Faye erdié, che fajé troa che. Faye erdié, che fajé troa che. Falie erdié, che fajé troa chec. Il fallait arroser s'il faisait trop sec. Tant que de temps que nous remisons, dia nous planter mita, après se récolter, de croger mita, oui. Choin a ruiné, é le pare jan que kiné, le dia enca, po ne pa fondé sortir po mater, de cou fi a ota année, po pri décroger po mater. Décroja, décroja, déterrer les pommes de terre. Tant que, je pense, a metià d'octobre, i raco son décroger po mater, dia. Tandis que le mes de septembre, i sorton dja po mater. Tu es zo. Ouais, ouais, po mater, moi, qui, i nourriture principale, que, adon, planton surtout beaucoup de tsou é de tsoura, poète di, fajon a boutsiri, poète po mater, ouais, tsou é tsoura, po a boutsiri que fajon mimo. Ouais, ni planté mita, adon, é semença di po mater, n'existait pas, ch'un an, i vejin, é j'eu a chance de mi na grossa récolta, ben, apri, ni s'arranzé, po ni tsanzé. Po plantà, po ni baillé, po mindjé en place, de le que n'é mimo. Ouais, entre famille, entre vejins, entre connaissances, quoi, il peut. Moi, que variété, non pas tant que nous, adon, de rosa, po de zan, comme de jan, mais, é peut-être moins de variété qu'ora, a réussi en tant qu'ora, peut-être. Possible, je sais pas, c'est une idée que non, mais peut-être qu'il est mieux résistant que le d'or. Comme tout autour du risque, i sulfate, il est pas connu, ne sulfate pas, et pas d'engrais. Il a un produit naturel, l'hydrose, que nous mettons dedans, peut-être que tout un peu, il faisait. Dredze, drodze, en Chavièje ou dére engrais, ma pe Nende ou dére femèi, du fumier. A tèra ne portè pa tan o dzèrle, parce que tot bonamèn pejanta, mé ne portè preu d'assur dedeun o dzèrle, plache de pomme a tèra, de tota chorta, quoi, é légume, é to chin, comme deu tan, can ne rentrè, é curti, é bandanse, é tsou, é to chin, ne portè to o dzèrle. Dzèrlo, comme en Chavièje, la hotte. To juste, ne metè pa po drumi o dzèrle. É pomme a tèra, poué é légume, chin, iré surtou plantà de ieu que iré mién. Par exemple, é pomme a tèra, ne menè o Mou, é curti, iron to di veaze, poué ne portè o dzèrle. Nou ajè pa a ieuze. Avoué a ieuze, avoué a luize, avec la luge. Iré to gato o dzèrle, oui. I fayè mettre o ba o Mou, ouais. Aprì, comme po mené pomme a tèra, ne metè bechats, ou po mené a dredze, poué, mé n'étè un dou pa de bechats, un pa po, déjà bon bechats, po le da dredze. Can iré po mené a dredze, n'é de bechats esprè, parce qu'iron sale. Aprì, can iré po mené de tsur, par exemple, a mené de pomme a tèra, ou ben ri, ne metè bechats, poué. Che tsarzè un cha pe bechatson. A dredze, chin, ne fajè bien deu tan, po de fourtin, mé chin ne fajè o Mou, poué. Mé l'a chevon tro a nieu, parce que fayè tcherdjé de tcherdjé, i dredze, che tsarzè pa chouette, i fayè quand même tcherdjé o Mou, fayè de tcherdjé. Poué, ne comenchè dja de bonne heure, a 14, 15 ans, fayè comenché, n'é pa tutu un tan de forche, du coup, ne comparè vramin po de tcherdjé a dredze, oui. Non comparè bramin po décharger a drodze. On faisait de grands efforts pour décharger le fumier. É ne menè to o Mou, n'é chin que n'a pa bechats, aprì ne tsarzè a dredze de ri. Nou ajouta tan que ba étre, on a tsarzé a dredze. Ne partiè bon matin, ne partiè de biozan, ne partiè un matin tan que ne tornè moin a montagne, dja che fléjiri. Ne metè un zo, ouais, po fére on a tsarzé a dredze tan que ba étre. Oh, mé chin, iré de tsur que ne fajè pa, ne fajè exceptionnellement, iré quand même pa. Non, ne metè pa tan, oui, parce que ne metè pa de dredze, vignè rin, comme pomme a tèra, é to chin. Pomme a tèra, ne metè un an, ne metè de pomme a tèra, aprì un an, ne metè de blé. Poué, chin, ne metè de pomme a tèra, fayè femé. Podrè que che pouson chaque ieu. Non, non, é mondo, mi de bitche de dredze, on preu po mette pa tan, oui, quoi, pa que pe curti. Par contre, deu tan po mené nenze, de quoi, de que can bramin de nenze, fajon de quoi o Mou de presque demenche. Bramin de nenze, bramin de venenze. Beaucoup de vendanges. Po mené é nenze, on a tsarze pe dzo. Po mené é nenze, iron pa bechats, iron é bosse. Chin ri é fé un cui, aprì ne metè un pe bi, ne crotè un pe bi de chedi, po mené é nenze, iron de bosse, iron pa bechats. Compton à peu près a brenta, donc, chin que fé 40, 50 kilos. Donc, un to, iré quand même na bona tsarze, po gni 10 étre, aprì quand même 10 kilos, po gni na 10 étre, tan que chi. Chieu, chella, ici. Pui conta 3 heures de temps, iré dja pa mal. Ou ben comme po mené no, o numai, o trefi de fourtin, can ne partiè numai, ne menè to o Mou, oui. O mané que ne dejè po mené na, ne emplè bechatson, du coup, ne metè un co de, metè courè, oui, o Mou, po numai. Donc, ne vède comme, moin cho, hein, mé pratiquement, o ajon, can iré courè, l'an mi do, hein, o ajon you monta po tignon, mé n'a juyo, oui, mettre courè de la bechatson, mé iré dja moin courè, quand même. É dzèrbe du blé, ou ben feuchi du fin, chari, é de cro po ba, po ne che crotson pe bi de chedi, aprì un mé tan cho, pa pi ne pa cha cho resan, po chara. Mé ne metè pa é dzèrbe, aprì feuchi, o ajon pa de bechatson. Ne menè de bechatson, chin qu'iré de cha, pi de pomme a tèra, de tsou, de bandanse, ou ben a dredze. Mé pa é feuchi, é feuchi, ne metè pa de bechatson. Che, iré chin o Mou, hein, aoué que ne poué o Mou. Che o blé, che pomme a tèra, ne menè o Mou, hein. Mé aoué, iron che mé ieu, é ieu a fin. Ne menè o fin, che ieu, ben di, o ajon tserco o bois, é ieu. Aprì, chin ieu, zergoche, poué te ri, iré dja mién, parce que ne metè mi de gro adzo. Mé cho, hein, fayè trena a zergoche a mi, mé iré dachepin pa te on in pané, dachepin pénible. Aprì a zergoche, poué te chin ieu tracteur. Mé tracteur ne poué pa perto pané o début parce qu'iron pa rote. Comme n'a pa mai, cho, hein, fayè trena feuchi ou ben porta de gro bocon po poué dé accès o tracteur. Tan que n'in jou rote que chin ieu, que n'in pouchou plus ou moins o tracteur perto. Ne poué trena chu erbe, mé bien mi dur, bien mi agno, surtout chi de chané, cha prou qu'iré mién, o ajè mio, poué te chin, surtout po di, po amené o bou. Di, d'hiver, en hiver. Can iré chané, ou ben mena bo fin di numai, can remijon, rentron fin numai, poué te di, cho, hein, o ajon amena bo fin numai, o ieu. Aprì, o ieu a ban, chin. Apeouâon chin a luize a ban. Ils appelaient cela la luge à banc. N'u mené atse, d'auton, n'aché atse, n'ari tanque a de cou, tanque a Noël, chin depin o tin que fejé, can vignè iné, chi iné, mi vitu pa. Mé apri n'u mené ba, fouillé mené ba a Yeuse, parce que n'u mé pa ton ino, la de Fourtin, n'u torné mené na, can n'u poué, can il accessible, que iné il vie, mé choin menon ba pendant i. Pendant l'hiver, pendant l'hiver. A o chin fejé un con pa chatin pou e j'homme pendant i, adon di, l'on choin a maison e j'homme. Il a Yeuse a Corne, mé n'u poué mettre o moua, oui. Il moua neige, n'u poué mettre o moua, mé atramin, comme que je ne descende, pa besoin du moua, n'u traîné plus mimo. Ah ben, chin, il a bon sport que faisons adon. Remplacer o ski, moi, je me dis pas qu'il a un sport pou e j'homme, ah oui, le choin pénible, ouais, ouais, je suis la main. Ben, tu n'y as plus parce qu'il est déjà fait mi moderne, d'ailleurs, il est pas connu, chin, il fait déjà pas ça, chin, no mois de chat, pour faire monter rue, tandis que Yeuse faisons mimo pendant i. Faisons, ouais, j'en copa de frêne, ou ben de bio. De biouï, de bouleau. Faisons Yeuse, préparons an de an pou apri, apri montons Yeuse, e de ceux qui ont menuisier, charpentier, que baillons un coup de main. Tandis que zergue, cha ja fouillà, cha du marcha, pour i de rue. Apri, il est tout mien, ne mette ja mi, sûr, oui. Ah, ouais, zergue, je voyais, oui, on va plus ou moins fait de porchin, justement, comme de jour de an. Choin fouillé porta de gros bocon, ben traîna comme un à peu près de, nous traîner, feuchi de qu'on a tatsé, tant que Dieu feuchi, j'en ai rien à. A fouillé traîna, tant que béré, pour charger cha zergue. Parce que bon, mi dieu, mi rejestin, pour petit un combien à travailler. Après choin, nous trouvons déjà de frêne, qui l'ont déjà façonné, à 800 ans de copa, de gens, mais chichi, voilà, bien, pour Yeuse, chichi, faut copa. Yeuse, Luison, le Lujon. Choin i frêne se prêté mi parce qu'il est déjà en forme, on a vite fait à porchin. I age déjà mi pesante, ah oui. E i ouage ire mei pesante avoué. Et le mélèze était plus pesant lui aussi. En principe, Yeuse, il ont dit un frêne, un bio. Ou ben un biouï, ou un bouleau. Plus gros du temps. Non, ils n'ont pas fait rire, mais de temps en temps, il fallait ressemer, hein, il fallait changer, ils rajoutaient un bocon de jeu quand il y a trop frost. Frosto, usé. Faut pas qu'il y en ait un qui n'est semble, il pia, fallait rajouter un autre bocon de jeu. N'oubliez pas, mais non, alors encore, par exemple, chez Azergue, chez Ayeuse, c'est des choses que ne peut voir dans Chouigny, qui sont des reliques presque, qui. Chi ouargoche, chi arluize, à la fois la gosse et la luge.